Dolamara Head Branch KSE Atompen HSLC Lapen HS ki undonatuma phan kar chojaimek ki pamanpo. Lakhain Kolatro Duarbaguri MEC constituency ki parlo Dolamara Karchar Complex along Jastemet Dolamara KSE Head Branch Atompen Chapater Piponsi Dolamara Angkang HSLC Lapen HS ki unduntang atuma phan kar chojaimek ki pamanpo. Dolamara KSE Head Branch Maipu Medarson Tokbi Kachipahem Phuamai Long Jirsong Ingti Pena Joksi Mai ki phalam the Jaipo Bangso Mai Long Aluhi Tumpen Jumisen Alam the Lapen Bidisure Patroisi Jaimek RD Padopon Bangso Mai Long Aluhi Tumpen Binong Kongkat Assam Gaurav Award Mongol Singh Terang Chairman Dolamara Town Daniel Terang Dolamara Lems Vice Chairman Lirbon Tisopi Lawyer Robinson Rongphar DMSA Chairman Santos Rongpi KSA Chief Advisor Martin Togbi Rongmarjong Rongasar Lapen Ongdung Charlie Somar Lapen Dolamara Ratame Chito Dunsi Jaimek RDP Dun Ai Minarson pen patir pipon SS mate SSLC satlang ki ondom phan karcho arani patir pipon si nili phantame nangcho phalo pen gilaso nacho phalo nili tame aporna chipidon pendak penang an bongmumar class 10 mate 12 ke pas satlang tomhan chingki je than pon long lo dak chingki je than pon lang long nili lang li tomphan a guidance tame career hin copy ki claim idam sikemi ma ko ahin tame che than pon lo athe non la class 10 ahu dhenlo penang an abongmu mar tum tame confusion do kokti di clueless copy stream sianeng ma koloso course do nai koloso lines do nai ma ko lai sabso kimang hudo so long nili tame dak apor na chipi pen nili taning arong lo itum dak dolamara ahawar long tame bongmu mar tum than pon long lo pen galang litum pen chingki je than long lo pon ning arong pik hangjang la pen in the future tame dak dolamara ahawar dak Charlie bongmu mar tum phan nili kai ki ar dab dun chi lang litum pima ki do kisung pendang lok alang litum ke Charlie guidance hin tame nai bolte nili 24/7 alang litum hansi apor tame chipi pon Fransi nili kadok ave phan choro parpik lo pini laso felicitation program TV pon pachun long pame non lapen media tum hana choro lo lapen dak local leaders kadok ave dak chairman pendang lo dak vice lems along ke claim abang pu pendang lo lapen DMS along ke chura bang pu pendang lo lapen dang ni tum claim ro pet kesi atum phantam nili first and foremost ni akhiru pi parpik lo kinang sot alam mangala pulon itum sunengan kan da bilo sunengan kan bipen dan itum naso a program felicitation program pachun long mangala ke Carbenglo Thomas Council Chari la itum education em sir Richard Togbisi collaborate dun lo tan sponsor dun lo alang yong si ni tum along amethang student amethang hawar phan singhon he pulotang te tini tum naso program pachun un aposalang phan churu parpik lo ni tum phan la son asai ke ding husam nang ke chirap don pon tapen ka akhiru pi parpik lo tum so pha pon aluhi sarpo mate alangli Assam Gaurav Award state award ke long bang hu sir Binong Teron alangli stame sipaduk tik pen dak student tum thek nei re nei lapen alang guide ki pikang lapen career alam ke than kang future ko son siklem nei ma plus 10 pass that pen lapen ke HS higher secondary pass that pen copy our site ke ding semejima koson copy at choice sinangi ma arts ke en lapen science stream ke en lapen commerce and mans melang le education alam pen pachimi pon lo lapen ke nasona ka sipini muning nang class ni tum di ponji lapen pini la so akam pachun no samini tum chelang lapen nang sipaduk don tik lo lapen dadak nang chitong don amumar tum an phan student an phan tanili akero paper tik lo pini at least 150 ne student ke chitong lo pangrup tet lapen la jitula belek tum da dolan student dum la class 8 class 9 dum kami pine 40 jon ne nang chitong dum lo kachisik mek ke do sitame nilitum bang nonamat ke avela nonamat chisik kon pelang sitame mo Frank bang jibang nitum lahita master complete tang hol Han Boka Pen Robinson Killing Northeast 24/7 Karbiang Law